lahat ng entrance. Ayan, sasakay tayo. Oh, dito ko sa. Hi, kaya dyan. Second time. Second time yan. Dito ako din narinig mo siya. Ah, kotse kayo. Yeah, ayaw ko siyang dito. Ayun. Ayaw ko siyang dito. Ah, sa nino. Sa nino. Ayun. Ayaw ko siyang dito. Kaka, kaka. Ayaw ko siyang dito. Matita na ko. Pero, Boshi ha. Hindi tinatanggal. Bawal nga yung bonnet, tumatalbog kasi yun. Tatakay kami dyan. Kaya dyan. Kaya dyan. Kaya dito we. Kama. Dito we.
じゃあこ
今度はジョージが描いた絵を乾かすみたいだから、みんなでよーく見てみようか。ジョージ、さっきと同じようにふーって息を吹きかけて乾かしてみて。あ、そうそうそう、あ、せっかくだから僕も手伝うよ。みんなちょっと見てて。ジョージ行くよ、せーの、ふーふー。ジョージ息ぴったりだったね。あ、これね、ジョージが描いた絵はきっとすごい乾きそう。
なぽん。ありがとうございます。ありがとうございます。Tapos dito kasi dahil sa ating training. Yes.